Сынок, мо ты тут что напишешь, так нас посудят. Посадят. Вас посадят? Ну. За что? Ну, хай садят. Там дают похлебки, чай мне дадут, чай тебе не дают. Дают? Я вельми люблю чай. Больше ничего. Дают? Так ты ще ходишь, а я ж уже не ходжу, уже Сынок, хай мне сиди. Ну. трудно. Вот я тих п'яних штрафую. їх. Мяне возьмут из Маровского, Я так не я уже и штрафує. пропала. Почему я не возять у магазин перелюбне? Пече. Якое ти тільки хочеш, то і купиш. Так якщо я хочу пить, так я ж не удержу. Все равно же я куплю. Я читаю, сколько разбиваются, сколько за руль в нашем районе. Вот у газете я в район читала. Сколько за эти годы, за месяц за это Нового года пришло пришедшее, и пожаров. На печце запалить хату. Почему и он не даст указу, вот дай две бутылки, три бутылки дай, ну в неделю. Чого він дає, скільки хочеш? Не, послухай, не. А, Дуня, Я вот вам расскажу, это ну. мое мнение, так? ви мнение. Свинья захочет грозиться, Не надо. она нойде. Не Все равно надо. она нойде, не правда? Не надо. Да, не було это, б у магазині, это не дурный не человек було б у говорил магазині, так. не тільки Ой, ой, ой. апарата у нас уже немає. Ті ж годи стояли несколько апаратів. У лісі самогонки. Так Тепер немає. слухай, мой сынок, Да. були апарати, так і не Так було не пили ж. п'яниць. Не було п'яниць. Не було. Бетон стоїть у хаті і горілки. А, І ніхто, а тоді вже як гості, так вони тими от такими п'ють чарочками, і ніхто нікого не ганить. І не п'яний, і а не тепер, коли билися. так по голові, так по голові. І не билися. І не... Так, курать. Девка, в наше время, у 60-е, в 70-е, у 50-е, хто тільки побачив, що дівка закурила. Її б хлопці убили, у нас вот тут там один був, так він був бив, чтоб надела. Мы когда-то плохо жили, юбки длинные носили. Вот теперь вот благодать, как нагнется, так все видать. А как наши предки встали, им голову подчекали, что они носят вот так. И голый президент поглядав. Куди він Дурні поглядає? хлопці, от Ну. нічого всі бачать тепер, Ей. а то нічого не бачить. Куди поглядають, і президент поглядає, що перед ним голо крутиться, куди поглядає? Куди він глядить? Так а скажите Лукашенку, чтобы вина не робил. Да хай не возить, що він возить, що він возить. Ой, слухай, Лукашенко я ти. если они не продадут вина до водки, так и на государство Государство совсем розкидається утоне. і поторуть. Они за это живут. Только доход им от этого. От этого.